jongsi pherangke abitung aphan akero biparlo, nanglitum aphan nangchohang pen apor ateng pen nanglitum nangpalidun thek apot. Lasi nelitum pi apotsi pini pherangke amei kephan nang pulo tangte nelitum isi asong amahang pethekdetlo. Asong amen lake Inglong Arat Chingrum Asong. Lasi laso asong amahang apathek pen pini kechengsi pherangke amei kepharnilo. Lasi laso along nelitum chingki chethan alam neli thanponpo. Pini niphai kethom, chiklo jonthom, di 2024, nelitum pini ladak Volongkom Aji alongsi mei doponlo, lapen ke statement sitame piji pusi nelitum chingvailo, lasi nanglitum aphan nangphalo. Si kachingvai pen chenglok nanglitum aphan nangkehang alamthe abangke nelitum ketokjir pen do, lasi Hemprek apharman nelitum risim kangtang ta olo. Lapen ke nelitum akorte atum sitame apran kedam ta do-olo. Lapen nelitum pusi chesongbom vangbom pen MoS nangchetok sitame pini arni ningkan kethom susen nangparlo. Sita halaso MoS kachetok ahut ahokpet ke MoS chetok tera ilitum Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat kadokave akar-i Hemprek mate Article 244A si nangchetokdun nangji pulo, lapen chetoklong nangji pulo. Sita halaso ahut, laso accord kachetokbom ahut, mate kachetok ahut, di, komane komane inut banghini atum kechokche lapen ke ha isi political a-through pen laso alo kachetok ahut nangkarchakdun nangji atum nangkarchakdun un-edet pulo ne pine. Di, amatsi Hemprek mate Article 244A abang ke chetoklongledet amatsi MoS aphansi chetoklong chot. Lasi halaso MoS tokdetlo, tokdetlo. Amat haladak abang ilitum aphan akanahok dokok pusi nelitum theklong. Kanahok kopilo pulo tangte lalo je seat kep abang keche aso atum aphan reserve pi nangji pu abang ketok dokok. Lake clause 2.3 along. La amatsi nelitum sitame pini ex cadres atum an sitame chingrum amatsi lason amei ta pado nangkoklo, lapen ke asong sitame isi social organization sitame amahang pathek nangkoklo. Tar mane pi apotlo pulo tangte halaso accord chetokdet pen nelitum ta ahokpet abang ke chingrum tong thekthedetlo. Chingrum seraksi laso clause 2.3 abang ke henodak pu nelitum ata chijongdun hai nangji pulo nelitum song hijan abang pu itum. Lapen ke komatsi laso accord along suhi akuridun ma, halatum aphanta nelitum ta pu nangji, ba lapen ke arjudun nangji pulo. Lapen ke komatsi nangtum aphan lason chetok nang pu pressure nangkurilo sar pu tame nelitum ta arjudundet nangji pulo. Sita arjudundetlo halaso ke. Amatsi non akeder-o aphi abang ke nelitum sitame pu kalilo. Itum eklai do nangpo. Pini ladak song throk pu chipupe sitame cadres kedo-an. Cadres pulo tangte ladak komane ke ex KPLT ta haipo, komane ke ex UPLA ta haipo, komane ke ex PDCK ta haipo. Di, amba komane ke ex KNLF ta haipo, komane ke ex UPDS ta haipo. Sita akachesong ke isivet mati ho, asong kedo-an ta Hemprek aphansi kachesong ke. Di, anta ha UPDS a MoS punon 2011 ni ko-an MoS ahut sitame MoS si longchotlo. Non 2021 MoS ta MoS si longchotlo. Amatsi halaso pen nelitum chematha, chematha, chemathalo. Itum kevangjilang arni ke dukrup lang. Lapulo hejo. Lapen ke itum akemang an ta, itum angsong ta chongdoidun thekthedet pu. Laso akamatha ta kedolo. Lasi nelitum Inglong Arat Chingrum Asong ta amahang pathek nangkok. Athe nelitum ha asong keklem kecheng ahut pen sitame nelitum komane aphan chethengji chechokji pule nelitum kidun kalidet ke. Hemprek apharman pusi nelitum kidun ke. Di, lasi Hemprek jongsi kelong nangji pulo tangte pini arni nelitum kadokave chingrum cherap pen pulo tangte Hemprek kehang along ta nelitum ta jakong chipidun thekji. Kevangji lang arni ke la ansose pangtangdun thuji aphan ta jakong chipidun thekji. Lapu le he kamatha abang ke. Amatsi asong abang ke itum ta isi asong amen pen le itum kadokave cadres do-an la chingrum nang pusi IAC dei. Lasi nelitum akemang ta dak nelitum kejong pon do, lo ketok jer along ta. Seta nelitum ladak ta ketok pon do je nelitum akachesong lake political lutchokji pu kali pusi nelitum dak paklanglo. Nanglitum ta theklongpo, nanglitum mo tuli pon remo, photo sitame en pon remo. Seta komane aparty, komane abangphu, komane kemesen abang jongsi kedo, ahokpet to thai longri apharman, Hemprek apharman chesong thunang pu nangjapon do pu tangte, halaso abangphu, halaso aparty along sitame nelitum jakong pidunji pusi pini nelitum chingvailo. Lasi laso angbong pen akemang abang ke lalo je inglong arat aphan cherai kon hip nangji, nombor isi dolo ke. Lapen ke nombor hini abang ke kebe keche atum aphan KAAC voter list pen ingthan nangji. Lapen ke nombor hini matlo, voter list chot kali, land patta, lapen ke trading license sitame aron re pen atum aphan an abang ke ingthan nangji pusi nelitum ladak akemang along abang ke thapponlo, lake nombor hini lo. Lapen nombor kethom abang ke Hemprek apharman kachesong along kaiketa adapdun thipji pusi nelitum nombor kethom along abang ke toklo. Lapen nombor phli along abang ke ex cadres atum sorkar pen